ХӀанз бӀаьсти хьаялларца вай мехка дика терко я масса йолча моттигашка лостам бара. ХӀанз укх дӀадахача шоатта дийнахьа хоза этта ха-оттам болаш, шоай моттигаш цхьалха йоахаш, лостам беш арабаьнна къахьегаш бар МагӀалбика района юрташка. Юкъерча Ачалкхе маьждига коа, улицашка болх кхехкаш бар. ЗӀамига бараш боккхийчаргара масал ийдеш. ЦӀена хилар ах дин да оалаш да. Ер лостам латтабар, цӀена лелаяр, Мухьаммад, бусалба наха тӀехьа хьакъ да. ХӀана аьлча Даьла Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: Даьла цӀена ва шоана, цӀена хӀама дукха дезаш ва шоана Даьла, цӀена ва шоана, цӀена хӀама дукха дезаш ва шоана. Иштта цӀена лелаяр бусалба наха хьакъ да. Шоай дегаш хьагӀах, бӀехача хӀамах, шоай дегаш цӀенделаш, аьннад Элчано. Шоай дахаш йола моттиг, шоай фусамаш, шоай цӀенош, шоай даха моттиг бӀехача хӀамах цӀенделаш, аьннад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. БӀеха хӀама долча метте бӀеха хӀама мара хилац, Даьла цӀена ва, бусалба нах цӀена хила беза. Из бахьанца иштта тахан хьаарадаьнна укхаза тхоай маьждига коа юртара нах, е бай хьацӀенбеш, хьаохкаш, укхаза гаьнаш хӀама дӀайоагӀа, иштта селхан кхайкадаьдар оаха пӀаьраска дийнахьа, тахан хьа а баьхка, е коа наӀара тӀа новкъа хьокхаш, укхаза юрта цхьацца нувхаш йолаш йола моттиг хилча, дӀаарадаьле, хӀанз мо, Мухьаммад, иштта со а харц волаш дӀаарадаьле, иштта нувхаш тӀа хьабуллаш ха хиннай тхона. Юрт гӀолла да, хьалдолда, нах баха, тайпаш дахача метте, дӀа коа наӀара тӀа дахе, хьадийла хьаарадовла, е шун наӀарга хилча хосталургдац оаш, иштта хьаарабовла, иштта болх лелабаьб оаха, хӀана аьлча вай бусалба наьха хьакъ да-кх цӀена лелаяр. ХӀанз къаьстта е бӀаьсти хьайоал йоӀ лорае езар хет вайна? Ер Ӏай лоа хӀама а долча хана, мала нувхалга хӀама а лоа дӀакӀалйода, е бӀаьсти ма яллинге бай хӀама а, сом хьахулаш йола заман чухь, сом хьахулаш йола гаьна кӀал а, из бай хьалаташ йолча метте а цӀене хьакъ да, хӀана аьлча цӀена хургйолаш, из бай хӀама хьатӀаялча, из нувх дӀакъайлагӀоргйоацаш, иштта из бахьан долаш, е бӀаьсти хоза ма йий, Дала вайна енна хоза ма йий ер, из бахьанца иштта е цӀена я аьнна хьаарадаьнна. Бахача наха шоашта а хоза ма дий шоай шахьар, бахаш йола моттиг цӀена хилар. Из кхетадеш арабаьнна, шоай юрт йистош, цӀенъеш къахьегаш бар Зязиг-Юрта бахараш. Укхаза хьалха ийрча сурт дар. Паччахьа тӀехьа распоряженех план оттадаьлча асфальт яр, улица Буружева яр, ер дӀаяьккха оттаяь ха я, хӀама кӀезига дукха я укхун оттаяр, но тем не менее дӀайоаккхаш латт укхо ер. ДӀаяьккхача тӀехьа юрта даьнна поручени я оаха, вот укхул даьнна макъ баьккха, укхаза мел уже чӀегӀа-мегӀа сухостой, ер хӀама дӀаяккха а яьккха, шера лаьтта хургдолаш, ший долчун болх долаш. А вешта бахача наха дӀадийкъа лаьтташ долаш мотт? Агара хьая юртдас, депутаташ хьаяхача наха, бахача наха дӀадийкъа, наьха лаьтташ да ераш. А сох цхьа йоккха свалка хинна моттиг еций цхьа шахьар? Е цу хана дӀаяьккха, цу хана дӀаяьккха, яьккха, дохаш цӀена я, да, из дар хьалдехьа ора хьайла свалка яхар. Перт хьая гонахьа чухьнахьа, из кхолг боаккхаш моттиг йолаш хьайла ши официальный свалка яхар. Цу хана хьайла. ТӀаккха йиллача хана тӀехьа е болх иштта дӀалийсалу баьнна хетий? Дала аьннадале, тахан акхар болх бе дӀайгӀожа ер. Тахан акхар болх бе дӀайгӀожа. Но цхьабакъда, юртдас, депутаташ акхар тӀахьожам лоаттабеш, участковыйш, укхаза Ӏокхувсаргйоацаш акхар лоралургдолаш моттиг лоацца цуй, аз яхача бар макъ баьккха, хьатӀавоагӀар бӀаргагуш, хьатӀа ца воагӀар ха а ховш дий, моттиг лорае еза-кх акхар. Юрта юкъерча Фоке коа дукха нах арабаьнна къахьегаш бар. Укхазарча юртдас ЦӀечой Юнус яхачох е болх укх шера юххьанца беш бац. 100 сов саг хургва укхаза, укхаза дӀа Мира улица бохк, перекрёстке ӀотӀаводаш, нах арабаьнна, уборка яь, басар хьокхаш, болх беш бохк. ТӀаккха мусорный, кӀезига мусор Ӏокхийса моттиг я из, мусор дӀайоаккхаш, техника хьатӀалелла цига бохк нах. Йиъ-пхи моттиг я тха цар нах арабаьнна. По 10, по 30, по 20 саг иштта арабаьнна. ХӀанз Ӏа дӀадаларца дукха ярий шун хьагучаяьр нувхаш, моттигаш дукха ярий, дукха я? Уже кхо-диъ субботник ма дий подряд, цӀенъеш, цӀенъеш, хӀанз кӀезига хьаметтайоалаеш латт оаха моттиг дий хьона, уже хӀанз диълагӀа субботник ма дий ер, укх шера бӀаьсти ялча. Ну, тахан хоза ха-оттам еттаб шо? Ну, Даьла къахетамца дий хьона. Дика, дика цӀенъеш латт оаха тха юрт. МагӀалбика района керттера юхь, коа наӀараш лархӀа мегаргйолаш я е моттиг. Ер акхар боча я, танк латта моттиг аьле. Укхаза шоай юртара баьнначул тӀехьагӀа лостам беш бар СоагӀапча баха нах. Согласно распоряжению главы республики, из меры по очистке полностью республики постановление. Постановление хьежжа, с того дня, с постановления араяьлча хана болх ба, болх ба. ТӀаккха стихийный мусор свалка яьха оаха до сих пор, да. ХӀанз по территории араваьннав со полностью. Тахан хӀанз укх от танка до Сагопши, са территория мел йолча мусор, наькъа тӀа Ӏо мел кхесса мусор, уж хьавулийта аз. От Толстого с города хьалйоагӀаш йола юрташ, хьалбоагӀа йоагӀа са. Полностью из гаьнаш кӀира тохийташ, хӀанз хьона гуш я басар йоаккхийташ болх ба оаха тахан бер. ХӀанз бӀаьсти яьлча ер масала субботник? Уже оаха март бетта полностью даьд, февраля месяца денз хӀама даьд. Начало февраля денз стихийный свалкашца болх баьб аз. Ӏан заман чухь дукха Ӏокхийсаяр, мусор свалкаш йолча ца бохалуш, наькъаш дар цига, но наькъа тӀа Ӏокхийсаяр цар дукха яр. Ну, уж дӀайоагӀаш болх баьб, марте месяце, целый месяц. ХӀанз тахан юкъера дӀалаьрхӀача масса саг араваьннав? Тахан 120, 130 саг да со болх беш. Юрта. Полностью. Укхаза юрта юкъе хӀанз хьаллахача. Да, кӀира тохаш боахкаш. 120. Ер моттиг-м хӀанз вай латташ йола моттиг-м къаьстта хила еза укх шера, еций? Укх шера, девятого. Танка басар хьакхакха хӀама де деза дий? Да, танка хӀанз кийчъе еза. До конца этой недели кийчъяь да тхо танк. Укх СоагӀапча шоаш дукхаца хилар а, акхар бӀаьсти яьлчахьа дика къахьийга хилар белгалдир вай Ӏалам лорадара йолча комитета болхлочо Халахоев Къосама. ЦаӀ ши свалка акхар яр, юрт яр акхар. Акхар мел йолча свалка хӀама дӀаяьккха, яьккха. Уже баьнна дукха я, уже побелка еш, гаьнаш кӀира хьокхаш хӀанз, и косметически болх беш ма баккха цар. Болх баьб акхар. На самом деле болх баьб акхар. ЧӀоагӀа дика да, чӀоагӀа дика хӀама да-кх из. ЦаӀ ши свалка дӀаяьккха акхар юрта. Акхар я сельское поселение, цу дахаре, цу шинне юкъ цхьа свалка я акхар. Из а цӀенъяь, тоаяь, оттаяь акхар. Единственное, цхьацца хӀамаш да цхьацца, подъезд дороги, там, жагӀа бала, цхьа тоабеш моттигаш я, дӀахо дика болх баьб акхар. Укхазара Ӏа тӀехваьлча, МагӀалбике Ӏоводача, аьтта оагӀорахьа ба ер боккха Ӏам, ер АМОСа чубоагӀаш ба, укхаза бохкар лостам беш, ер моттиг цхьалха йоаккхаш. Тахан фу болх беш, масса саг араваьнна лостам беш да? ХӀаьта 20 саг ба тха укхаза араваьнна. 20 саг. А дукха яр шо хьадаьхкача хана нувхаш, хьан бехк я моттиг? Укхаза хьаухаш цар, цари хӀамаш луча хьаухаш нах бий укхаза, цар Ӏохувш, цар бехк юкъе. Рыбакаш, вешта нах ба укхаза хьаухаш. СалаӀа ухараш. СалаӀа. Шоаш тӀехьа лостам бе вӀаштӀехьадалац цар, трафарет хьалтеха хӀама даьд. КӀезига ба. Да, доал трафарет ма доал укхаза. Ну, ца деш кӀезига ба. Деш ба. Трафареташ тӀа дӀадихьад тхо ма яхар. Дихьад. Дихьад? Да, дихьад. Ӏайха хӀама йитац укхаза. Ай, хоза моттиг ма йий ер, салаӀа ма цӀена фу долаш, укхаза хьавена, Ӏохайна. ШозлагӀа юха тӀабахка безар шоаш хӀама бий, шоаш тӀехьа нувхаш йитар-м хоза дац, бакъдар аьлча. Да, йита-йита дӀа ма болх. ХӀанз машен етта мел йола нувхаш тахан укхаза гулъяь. Машен я, шоллагӀа я ер. Хьал мусорке хьалъе Ӏокхосс. Е пакеташ хӀамаш-м акхар Ӏокхувш дац, дӀара мусорке, цигара Ӏокхухь. Цигара Ӏокхухь мехо. Мехо. Хо. Ер бакъдар аьлча цӀена фу долаш, салаӀа моттиг я, чкъаьра лоаце, духхьал хайна вагӀе. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Бехк баккхалахь, хьан вувцаш варий хьо? Со, я вуц Хьура Мухьаммад-Башир. ХӀанз цу укхаза вар каст-каста хулий хьа? Я, каст-каста яхар, мукъ-мукъа волволча хана воагӀа укхаза. А хоза салаӀа моттиг йий хӀанз, е Ӏомабала моттиг? Я, я хоза моттиг я, дика моттиг я. Ну, тахан-м къаьстта гонахьа цӀена йолаш, сапаргӀата я укхаза. Хоза я чӀоагӀа, тахан погода хоза ма йий вайна. ЦӀена я, хоза дӀайоаккхаш бохкар. А, Мухьаммад-Башир, хӀанз укхаза бохкаш бола кегий нах е АМОС болхлой, акхар йоах укхаза дӀа сайран салаӀа хьаухача, чкъаьра лувца ухача наха е моттиг бе еш каст-каста, е бӀаьсти хьаяьлча хӀанз кхозлагӀа даьхка укхаза лостам беш да тхо йоах. Да. ХӀанз шоаш тӀехьа нувхаш ютий оаш? Я, ютац, аз митаяц тахан, ха яьнна волаш вола саго ва а вена укхаза, е нувхаш хӀамаш Ӏокхайса, дӀаводаш хилча хоза мачат. ЦӀена хилча, хоза хилча, хоза моттиг, хоза йиций. А вешта хӀанз хьа мугӀарера бараш тӀаккха байна бий хьона юташ дӀаухаш? Да, байна, йита яц, укхаза дукха ба хьаухаш. Цхьанне йитац? Цхьанне йита, пенсионераш дукха ба укхаза хьаухаш, салаӀа. Аха. Сона хьаха йита яц, тхо. А хьан юташ, мичара хьаухаш хьо? Ай, укхаза, лаьга хьагӀ, гаьна, вай ют хираш, кегий нах ба-кх вай, гӀалгӀай, кхыча паччахьалкхера нах вӀалла мича ух укхаза. Вай бараш ба-кх, еррига молодёжь я-кх укхаза хьаухаш. А йита йоагӀарий укхаза? Дера ягӀац. Делахь ягӀац, хьан йоагӀа йита? Тахан саго ший цӀагӀа дергдоацаш долаш дола хӀама арахьа ваха, арахьа де хьашт дац. ХӀанз чкъаьра лацарал совгӀа хьайна салоӀам хулий хьона укхаза? Да, хул, со ший дега, я кӀезига лазар долаш ва. ХӀанз из хинначул тӀехьагӀа укх цхьан шера укхаза ах волавенна, хаххаьнна паргӀата боал. ЦӀена фу, цӀена хоза ма йий укхаза. ПаргӀата ер мо йола моттиг бехк яр, бакъдар аьлча, из-м цхьа къаман моастагӀа волча саго де дий хац цо, кхы дӀахо де йиш йолаш хӀама дац, хьарам хӀама да, хи йистхуш бехк яр. Кхы хьарам хӀама мишта хургда из, тахан ламаза ха хьаэттачул тӀехьагӀа шортта хий хьаийца, ший ламаз ийца хоза. Ламаз хьаде хоза, цӀена хилча хоза, дӀаэтта паргӀата хоза моттиг я-кх ер. Цхьан сага, цхьан рыбака да эрсий меттала, е кхозахьа дукха дац? Ай, дали, ялх да вай ший? Ай, дали, хьога, дали, ну, хӀаьта укхаза, хӀанз погода дика яц, погода аьлча, ший сезон я. Ага. По сезону чӀаьра хьалацара. А чӀаьрий малагӀаш хул укхаза? Укхаза сазан ба, карп ба, толстолобик ба. ЧӀаьра ба укхаза. А безагӀбар хӀанз масса кийла йолаш мел чӀаьра лаьцаб? Сазан лаьцаб укхаза, аз а лаьцаб, наха луц аз мо. Цхьа кийла йолаш ба, шиъ йолаш, кхоъ йолаш ба. Аз безагӀбола чӀаьра ийца хьо чувахачул тӀехьагӀа фусам-нана раьза хулий? Раьза хул цӀа йолча хана, со дукха хьожаш хилча раьза хилац из йоах. ХӀана? ЦӀенбе безий, цӀена безий. ЦӀенбе тӀера хилац хулий? Хилац да. ЦӀенбе безаш яхаш, раьза хилац цо. МагӀалбике йисте я вайна гуш йола свалка йола дукха ха я, вӀалла дӀаяьккха ца йоалаш. ХӀанз дӀайоаккхача кхаьчай ер. Укхазарча Пожикха кулгалхочо Галаев Мусас яхачох, укх цхьан-шин дийнахьа ер болх йисте баьнна хургболаш ба. Ер ден тахан кхоана йисте ба, ер свалка ам ила йисте яьккха да. Цхьа ши ди, кхо ди да оаха ер дӀаболабаь. А иштта болх беш ма, по хребту, лакхе, болх беш долх, дукха итт хӀу дулда. А лакхера хьайийлай оаш, хьайийлай? Йийлай дер, хьайийлай. Массанахьа лостам беш хиларал совгӀа, цхьаькха цхьа тӀехьленна хоза болх бар МагӀалбика цхьоалагӀча микрорайоне Ӏочуоттача беш хиннар. Укхаза Ӏойиллаш хоза парк я, дӀайогӀаш 2 гектар гаргга долча лаьттан гаьнаш йолаш, коталон хьу аьнна, лакхера ӀотӀахьежача йоазон хьисапе доккхий алапаш долаш санна. Ер всероссийская акция я, Мухьаммад, 70-летию победы над фашистской Германией. Ер организовать даьр «Зелёная Россия» яхаш общественная организация. Ер болх тахан по всей стране, ер Российской Федерации болаш ба, тӀаккха тахан Ингушетии, ер болх хьатӀаийца, ер болх дӀахьора комитет экологии, самолёт хьажача, лес Победы яхаш, йоазув хургда. Коталон хьу аьнна. А, коталон хьу аьнна. ТӀаккха укх хьалхашка ягӀаш тополеш, липаш хургья, тӀаккха хоза площадка, мемориал. Липаш яхар малагӀа я из? Хьехий? Хьехий, хӀа. Ага. ТӀаккха укхаза ер тополеш укхаза санна аьлча, ер хий латт укхаза. Ахмета бага баьккхача, ер хий дола моттиг я. Гад Ӏалатара, хоза хилара, чӀоагӀа хоза хургья ер моттиг. А маца йисте яьккхай? Ер болх дӀаболабеш ба, гаьнаш да из, с 20 по 29 торжественный ер болх хьабийллар, 29-го укх бетта хургья Дала аьннадале. Года ена, открытие торжественный 29 числа. Гаьнаш мичахьара яьлар? Гаьнаш укхаза Нальчике питомнике. Ер беррига хьабеш бола болх вайна, вай мехка воашта беш ба, из кхетадеш, дог лазаш хила деза вай, кхоачам боацараш, хургдоацаш, Ӏалам хозале лораяра кхоане дагалоацаш.